Imbes nga isuna ti Marigalwan, isuna ti nagiregalo, iti may kadwa nga ama iti probinsya tayo nga Ilocos. Akas paset iti selebrasyon iti may ka-52 nga palagkasangay ni Vice Governor Deo Gracias Victor D.B. Sabeliano. Get dita nga nagiwaras kadagiti istak Bueno Stamination Therapeutic Activity Center aming nga parte iti Ilocos. Pakairamanan pa iti Balay Taripato. Adinutakit isuda iti kangronaan nga binisita iti natakamat nga vice-gobernador. Dita nga naimatangan dagiti ragsak dagiti naikan iti regalo manipod kini Vice Governor Sabeliano. Fun run nga naangay di demo farm. So nakipartisipar tayo di jay. Ken kasa personal nga aramide ko tata data iti linya ti 50, 52 ako na. For the past 2 years, dati the third year na, instead nga ag-celebrate birthday, itulong ko lang kadagiti kan na dumadu mga sektor kasi na kumagiti adati home for the aged, ti Kabugaw ken Magsinggal, dagiti dagiti special child ti na dumadu mga ili, jay tapos palansa dyan kwa dyan pagbaludan agraman ka na kita'y sa dapat itagting regalo pa dyan kwa dyan tahan na walang hagdan dyan kita'y mamadre nga mangiluluhalo kada tayo so dyan iti programa tayo. Kalaksidan nga impakamu iti may kadwa nga ama iti probinsya dagiti na aramid iti palagkasangay na ket ita nga bininsa-binsana dagiti nalpas ken paumayman nga proyektonan. Kung maganda ito tatay ada proposal ti Philippine Surfing Federation, ti provincial government nga i-revive di ko ni narugyan nga Ilocos surfing ground ti Barangay Sabang Kabugaw. Keta ti proposal ni jay into no December 8 to 11 ti pinakaramid na. So may finalize may presenter ken ni Gob then santo finalize sa amin with the Mayor Kabugaw kaya di barangay captain di Sabang Kabugaw. So, impakamu na pa'y dagiti nagado nga plano iti Honda probinsya iti dadateng iti tinawen-tawen nga selebrasyon iti Kanawidan Festival nga maararamid iti sango iti Kapitolyo. Ano ti plano ti probinsya kasi ti kaya nung kasama na ta continuous nga papintasan tayo yung nagiging narugyanan, yung nagiging narami din na panatawen, kaya may improve lahat ta. Tapno, haan nga kung agsawa na gito tao. Kaya hantay agsubli baka gaya ba? Ay, kasama la piyesta. So, no, festival lahat ta, masabo nakapokus kayo, kundi objective ti Kanawidan. Ti objective ti Kanawidan, ti preservation ti kultura, ti preservation ti tradisyon, ti ugugali, kenda dumapay. So, nakakonsentrate ka tayo dyan. Pinasigidan pa'y tinasaw nga vice-gobernador nga saan nga lapid dagiti turista iti mararamid nga Twin Bridge iti Gubandes Dike nga umay agbuya kapuanan tano adda iti programa ket maisang ramid iti data apaset. Pato, 4TV News.